Hola chicos, buenos días. Bienvenidos a un encuentro de ciencias y ambiente. El día de hoy vamos a trabajar con las diferencias entre la célula vegetal y la célula animal. Comencemos. Los seres vivos correspondientes a los reinos animales y plantas están compuestos por células. Los animales y las plantas están conformados por células eucariotas, que son todas aquellas células que poseen un núcleo con membrana celular donde se encuentran los cromosomas con el ADN o su material genético, o sea, toda esa información genética está contenida allí, a diferencia de las células procariotas que no tienen núcleo. Veamos seguidamente las semejanzas que existen entre las células animal y la célula vegetal. La célula animal y la célula vegetal ambas contienen una membrana celular. También contienen, aquí podemos observar, un citoplasma. Contienen vacuolas, aquí está señalada en la célula vegetal y en esta parte izquierda la célula animal. También poseen el núcleo, aquí está, y el núcleo de la célula vegetal. O sea, aparte, pues la célula vegetal posee una pared celular y los cloroplastos. Esas son las semejanzas que existen, o sea, los aspectos que tienen similares una y la otra o muy parecidas. Las diferencias entre las células animal y vegetal. Veamos. La diferencia fundamental que existe entre una y otra radica en la presencia de una pared celular. Las células animales no las tienen, mientras que las vegetales sí la poseen. Esta pared celular es una capa resistente que proporciona rigidez y protección a las plantas y cumple funciones como crecimiento, absorción, transpiración, transporte, movilidad y defensa contra las bacterias. La célula animal no puede producir sus propios alimentos, mientras que la célula vegetal puede producir sus propios alimentos. La célula animal no puede realizar el proceso de fotosíntesis, que es la formación de materia orgánica por medio de la energía que emana de la luz solar, la fotosíntesis. Entendiéndose qué es la fotosíntesis, es aquel fenómeno que ayuda a mantener la vida en el planeta al producir materia orgánica que es imprescindible para la vida de los seres vivos. Muy bien, niños, esto es todo por hoy acerca de la parte de la célula. Ya con este contenido podemos dar por finalizado el tema en cuanto a la célula, y cualquier duda, cualquier consulta, por favor me la hacen llegar y con mucho gusto pues se las podré atender. También cabe destacar que el material pues, va a ser subido tanto a la plataforma y al WhatsApp. Que tengan buenos días y que Dios los bendiga.